loppoe. Nasappa, nasappa, naruntu, langsung natanai. Makkeda-makkeda, baca-baca. Subhanallah, ini sesuatu luar biasa. Ternyata amalan ero ana'e massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi makkutana gurutta makkeda, akkasiagana salawatmu ku Nabitta? Makkeda lapong anana, iro yatta bapakku, naccianga massu maccule-cule, iya ku de upura massalawa ku Nabitta. Siaga salawatmu ku Nabitta? Engka 15 sebbu ilaleng tassesso. Coba kita bayangkan. Gangkanna hadirin sekalian, mabbarakka timunna, mabbarakka sumpanna, sehingga dia mampu menaikkan air sumur itu, Bapak Ibu sekalian. Makanya Imam Al-Yasubi ini nasalengi ro kampongnge, nalisu nani kampongna. Selama beberapa tahun dia mengurung diri. Untuk apa?